Est-ce que cette proximité avec le Parti travailliste ou avec Navin Ramgoolam finn donn li bann avantaz konkiransiel lor lezot dimoun de so sekter, par exanp la restorasion, ou ankor bann lign de vetman de mark, eski sa finn donn li enn avantaz konkiransiel Reza Issac? Mo pans pa. E mo pa la pou defann ni Nandranie Soomack, ni personn lor sa pwin la. Kan nou vinn avek enn argiman, ou enn zournalis, petet Jack inn frekant bann zournalis, li ena enn kominikasion regilie avek lapres, e mo panse Etienne osi ti enn animater isi mem sur ce plateau. Nou ena enn devwar de resers, de verifikasion. Nou kapav trouve ki ena bann persepsion ki kree. Me nou bizin al odela de la persepsion, nou bizin al fer bann resers, nou bizin konfirm nou linformasion. Ena enn prinsip fondamantal dan le zournalism, se toultan ou bizin check, ou bizin recheck, ou bizin counter-check. Nandranie Soomack, malerezman, linn vinn enn sib, linn vinn enn size pivotal dan le konversasion politik, dan le media. Me mo'nn sey fer enn ti resers, mo'nn sey konpran sertenn soz. Li pa'nn vinn ris dan fason ki'nn prezant Nandranie, dan la persepsion. Mo pa rant dan bann zistwar prive, me sur seki mo'nn al fer resers, isi lor ou plato, Axel, ou'nn deza invit Misie Petit, d'AML, ki li ti vinn explike an lon e an larz ki Nandranie Soomack ete o nivo de laeropor. Seki mo finn al aprann, Nandranie Soomack, li pa'nn vinn koumsa mem, li ti enn kout, ou trouv li vinn ris. Li'nn asosie li dabor avek enn dimoun, so konpagni. Li'nn asosie li avek enn dimoun ki ti deza biznesmenn, ki ti deza pe fer enn asansion, bizin dir li filgirant mem, se zisteman apartir de, dan lezane 2000, se Rakesh Gooljaury. Donk, li finn ena enn partnership, li finn rant dan enn konpagni. Mintnan, kan nou vinn lor Airway Coffee, li bon osi ki nou kone ki a laeropor, alepok, ti ena enn lot restoran, sete Paradise Pearl. Kouma Nandranie Soomack, so konpagni, so partner, inn gagn Airway Coffee? Ou krwar Premie Minis Ramgoolam, li lev telefonn, eski li kapav dir koumsa, ou bizin donn li sa Airway Coffee la? Eski li kapav lev telefonn? Non, mo pou explik ou kifer. Parski ena bann paramet, ena bann prosedir. Dabor, ti bizin ena enn of. Paradise Pearl ti pe fer enn sif dafer de 10 milion. E 1 milion apepre, hein, mo pe round the figures, ti al pou Leta. Me par kont, letan Airway Coffee inn ant an operasion, pou li gagn le kontra, li fer enn meyer of. Kot so profi, 20 poursan, li al pou gouvernman. Mo pa anvi ki nou tro atard nou sur ce cas précis, parski nou pena zis le, eski se enn explikasion ki sifir ou, Etienne Sinatambou? Mo rapel ki ou enn ex-travayis, azordi MSM. Wi. Me enn bann rezon pou lekel, dakor, mo finn deside pou elwagn mwa di Parti Travayis, se inpe sa klima ki pe prevalwar dan lepei. Mo pa pou fer kouma Paul Bérenger, dir koumsa, mo pa konn sa bann dimoun la, mwa. Mo konn zot, mo konn zot bien, e mo bizin dir ki nou finn osi bann ami. Me selman, ena enn fe brital, Reza, ki li pa pou kapav explike, se ki kan Airway Coffee ti tender pou li gagn sa plas la dan laeropor, le tender document ti dir ki ou bizin ena omwin 5 an lexperyans, rienki pou qualify for the tender. E li napa ti ena. Donk, si Reza panse ki ou pa kapav lev enn kout telefonn dan sa pei la pou dir lot dimoun pou donn zot lord, kouma ou explike ki li pa finn diskalifie de le depar? Mo ti dir ou ladernie fwa kan mo ti vinn isi, ki mo pe ekrir enn liv lor Navin Ramgoolam. Donk, si se katriem piblikasion. Si mo pe ekrir enn liv lor li, savedir ki mo pe al o ransegnman. Mo pe get le rezo, le sistem. Alor, les nou get trwa ti zafer bien sinp. Trwa kestion. Eski relasion Soonack ek Ramgoolam, li pirman enn relasion d'enn azan politik avek so lider? Ma repons e non. Mo pa bizin al fer enn tes ADN pou al prouv li, si bizin fer li, enn zour ava fer li. Korek? Nou pa bizin al ziska la. Mo panse ki Ramgoolam bizin asim so responsabilite, li asim so responsabilite dan se rapor reel avek Soonack. Sa se enn. E ki personn dan Lil Moris pa met bann dout lor sa relasion la. Sa se enn premie pwin. Deziem pwin, se le sistem. Ou kone kouma sistem la fonksione? Ou pou gete dan tou bann dosie, dan tou bann ramifikasion, bann konpagni, et cetera, ou ena bann kor paraetatik, bann institision etatik, ou ena bann institision de Leta ki inplike par personn interpoze. Ou napa pou tou, ou pa, kisannla pou al dir mwa, ena prev tanzib ki Ramgoolam inn donn tel later, tel faver a Soonack. Ok? Me Soonack ti pe deklar li dan lepase larenn de laeropor, e ki azordi li deklar li larenn de Moris. Aster lasom darzan inplike. Lasom darzan inplike. Ok? Piske mo dir ou ki ena bann desizion, later ki zot pran, zot revande ek Sicom, ena bann som faraminez ki'nn pran avek Bank One, ki'nn pran ek State Bank of Mauritius, ki'nn pran ek MPCB. MPCB inn vinn, koumsi dire, labank personel di tandem Goldsari e Soonack. E tousala, kan piblikasion pou sorti, ou pou trouv tou sa ramifikasion la avek bann dokiman alapwi, bann sales, bann kontra ki'nn anrezistre, ok? Ki dat, ki nimero, li pou sorti tel kel. Ou lir avek atansion lapiblikasion de Me sertennman, sertennman, nou bizin toultan lir pou nou kone. Me pou revenir enn tipe a seki mo kamarad Etienne inn dir taler la, li'nn sok mwa. Li'nn kit le Parti Travayis akoz enn klima ki li kalifie de malsin. An 2014, wi. An 2014. Me letan li kit nou parti, li al dan enn lot parti, eski sa lot parti la, li pa ti ena enn klima malsin? Eski sa lot parti la, li exonere de tou blam? Eski sa lot parti la pa ti favoriz bann kopin? Okontrer, ou favoriz enn kopin, petet mo kapav dir, ok, sa pe ale. Me kan ou favoriz oumem, eski alepok kot le MSM ti o pouvwar ant 2000 e 2005, eski ena dimoun ki ti an fonksion kom minis, li pa finn gagn terin pie dan lo dan Lenor? Eski pena dimoun ki dan le MSM, ki'nn favoriz so pros, ki'nn donn terin a flik an flak pou mont lotel? Eski pa ti ena favoritism, pa ti ena peti kopin, pa ti ena pianter? Eski le MSM ena leme prop? Le MSM ki ou nouvo parti? Alor, mo koumans toudabor, ena enn ti refleksion mo anvi fer, parski, bon, mo konpran Reza, ler, kouma dir koze, li tir labal lor li, li avoy li lor so adverser. Me ena enn danze ki fode nou evite. Fode pa ki mo vinn rod zistifie lemal ki ena kot mwa, an dizan, be kot twa tro prop. Me lakestion, mo, e wi, mo vinn lor la, mo sitou an plas, wi, wi. Eski kot twa tro prop? Be mwa, mo panse, get mwa bien, hein, si li pa ti prop, be to bann fout li deor avan. Kan li pa prop, to fout li deor dan gouvernman. Be aster twa to pa prop, to reste mem, to get nou. To ve dir sa mwa la, non? Non, non, pa sa, non. Hein? Me an tou ka, li adres a to parti, Reza, hein? Hein? Pa a twa, parski to enn garson elegan e kourtwa, hein? E prop. Me mwa, mo dir, e prop. Me mo pe redir, sa klima de pouritir, sa akaparman zeneralize de koripsion, konspirater, frodile la. Klima la, la, si dime, mwa, mo ena lamwind inpresion ki dan MSM osi ena pouritir, mo ale. Jack Bizlall? Konbien fwa mo'nn kritik MSM isi. Mo'nn kritik Sun Trust. Mo'nn kritik lefet ki lafami Jugnauth konsider lepei kom so propriete. Li fer sa ki li kontan. Ena bann later ki li'nn distribie a so lepok, dan sa lozik ki lepei pou li. E kan enn kikenn ti vinn dan enn deba presedaman, mo ti dir li poz enn kestion dan parlman pou konn tou bann terin ki'nn done depi lepok MSM a vini, e zame mem kestion la inn poz o parlman, e personn pa le poz sa kestion la. Parski tous, zot ena enn dosie lor zot kamarad. Me ase ipokrit pou dir ki MSM se nou lespwar, MMM se nou lespwar, Parti Travayis se nou lespwar. Ok? Kan dan sa trwa parti la, pena personn ki oze konteste enn leadership ki pe koul sa pei la, ni dan MMM, ni dan MSM, ni dan Parti Travayis, zour ki ti ena enn kontestasion reel. Reza ti'nn koumans li. A vre dir, a enn serten moman, mo ti pe dir, ena enn lespwar kelkepar ki pe desine. Le problem, se ki nou soumi a enn pouvwar. Me ou personelman, Etienne Sinatambou, wi, dezole si mo pe revinn sur le passé, me mo gagn linpresion ki nou pe gagn difikilte tourn lapaz sur le passé, ki sak parti politik fer so mea culpa, rekonet, wi, nou'nn fane dan le passé. Eski ou, kan ou finn rant o MSM, ou finn kestionn le leader du MSM, ou finn dir li, gete, deor, a sak fwa ki nou koze, dimoun ranvway nou a Sun Trust. Eski le Sun Trust, la kot le siez du MSM ete, eski ou'nn interes ou a sa, antan ki enn dimoun ki pe prezant li kom enn alternativ a Navin Ramgoolam? Wi. Le Sun Trust, sa mo'nn dimann Pravind Jugnauth. Mo dir, Pravind, me mo poz enn kestion. Me toultan, toultan, kan momem mo ti or du MSM, mo ti dir, be, get Sun Trust. Fer komision danket, travay. Se sa. Ou mem, ou mem, ou finn dir sa lor lestrad. Se seki mo dir li, mo dir, me mwa, mo ti touzour koz Sun Trust. Me zordi, ki explikasion to ena pou to donn mwa? Li dir mwa, get sa, Etienne. Mo pa krwar, get kouma li dir mwa sa, hein? Li explik mwa, e mo tre kontan ki mo kapav partaz sa ek zot. Li dir mwa koumsa, be, tou dimoun kone ki resevwar bann donasion, dakor, ki kan ariv period eleksion, gagne larzan dan sa pei la avek le sekter prive e dot. Dakor? Li dir mwa, be, se enn lot skandal, sa, hein? Non, non, fair enough, wi. Se, dakor. Enn mari skandal, an fet. Absoliman. Li explik mwa, nou, nou pran larzan ki nou gagne, nou konstrir enn batiman, se seki, ki tou dimoun kapav trouve. Li dir mwa, be, larzan Parti Travayis kote, larzan MMM kote, parski zot gagn otan ki nou, si pa plis ki nou. Me gagn bien boukou pou ki konstrir enn batiman koumsa e ki finalman finans enn kanpagn. E pran sa mem batiman, lwe avek Minister de Ledikasion. Nou ena boukou skandal dan nou sosiete. Nou pe koz lor enn kiksoz ki pe traverse dan sosiete, ki pe kree enn fraktir sosial. Setadir, bann dimoun ki ena pe fer de pa, trwa pa, kat pa an avan. Bann dimoun ki pena pe fer de pa, trwa pa, kat pa an aryer. Eski nou kapav pran bann mezir pou ki nou sosiete sanze, pou ki nou invers sa, seki pe pase? E eski nou kapav invers li avek bann Jugnauth, bann Bérenger, bann Ramgoolam? Mo dir non. Mo dir non. Mo dir kapav.